Wa mai motu ani kini fofofonga ia to ka utangata ki Pātele hono kotoa kaingalotu hono taritari fia ki moutolu I he fiaf koeni ko hia ko e lava tuku homo taimi ka mo lava mai ke taunga kaunga fetaki ni mafakataha hono hiki hake o Folaumoeloa Misa o Misa Fakafeta'i o Misa Hūfaki aho tau tamai tapu ka ko Pātele line Folaumoeloa. Tau kore mua I he misa top taponi kene Hūfaki ke tau kore ai tapua ki ai eiki kore ai ke tau whae tapu ko Maria ne Hūfaki ma ki tau tolu ke mo tau ai family kai whatau tau te fito ke si lau maari o Pātele line o tau katoa e fiaf koini. Whatawange pia moe ne toi tuu kene whamore ia yanga hala o toa pe I he ne mo ui na ne mau o hangi ko mo ui o tau mau I taimini. E wale vai malanga, ta tawat, mahalo. Tamai na longa lau mari na onioni. Wange ke afia dik motolo ai heiki. Si kaunga whanonga mau tō whatahat Ange koe taitari kua whai mo ki tau tōru I he whiawhi whakoloa koeni. Mō Pātele areki ka pēwhuka Pātele set, Pātele epoki, me kautaha maria. Koeni a ki nau tōru, na nau kaunga mo ui whakataha. E mo Pātele line Folaumoeloa, Nge ko I au katoa ngai, I hono whakamāwai, o ene whanonga, ka moe whamiri ka umawhoki ai siasi, I he pō umalu akini. Ka koe katoa ngā whia, koe uhi a koe ui, ai toko taha, a ne hanga o ui ia ke ne hoko, ko ene se vāniti, ko ene mea ngāwe. Nā ne toa e whatongia ko ia, o nge ko ia kumea I, o ao, ke ngata anga o ene mo'u. Ko ia tau punou, korea e alo whae o tua, nā hono lau maari e. Pēwhoki, e kātinari, whangatoroa Pātele, Ka pēwho ke whāmiri. Whamawai o whai I Tonga, ka
pehe whoki kia ki tau ai hen. O hia koe mo ui. Ta mai o eiki. Ane rova osi mai o tua. Kata kore mo ai whamune more ai o tua. Ko hia ko hani ngahi vai vai. Kore mo ki tau tolu maa tau vai vai. Mo kore aloa whai o tua mo ki tau tolu. Kalau kita tua mo tau mo mistake top tapu. Mo manak ki tau hanga mo moi hake. Ke tō mai te tau tōle alo whai o tō mafi mafi. O ne whakamore tau ngahi angala. Ka ne tata ki tau tō ke mo i tai ngata. Ki tau lotu. E ki o tō ana ke whiri ho mau. Tokoa, ko Pātele, rine Folaumoeloa, kene ngāwe ko Pātele, maho kakai, mone inasi e whia, mongo sia, o e nau mo ui, hangai whafonga mai ki a te ia i ho mesi, ka ke whaaki ki a te ia e pare o e ne tō whatungia, mo e kāno kato e mo ui, nai palo mesi ki a te nau tolu. Te nau malanga i ho ngongo lele i top tapu, o mau kore ni a Jesu Christo go alo, pa ko mau i ki. Koe wholofola, me he tohi o si ope. Pea tari a si ope o ne pehe. Tau mai a, kua tohi e ku ngahi rea. Tau mai a, kua ai ki he puka. Kua whai a ki ai peni u ka mea, o whono pulu. O tongi iha makatuu, o ta engata. He o kuau ilo, o kumo ui, a hoku koeri. Pea te utu mau, ki he funga, e ku ki mui. Pea hiri hoku kiri, hono aunga pehe, ka koi ai pe hakakano, te umamata ki he otua.
Aia te umamata ki ai, he o kune kau mo au. Pea ko hok o ni mata, e sio ki ai, o ikai o e kehe. Kua osi hoku kofu ua, he hori ki ai. Ko e whala tonu ia o e heiki.
ngai ka whiti mautolu ai eiki. Oa kona me long na rei tapu tapu nai to e matiu. Matiu kono hofuru mātaha o e waenga. E koe taimi ko iana e pehe se Jesu. E tamai o kou whamalo atu kia te koe. Koe eiki o langi mo mamani. Koe uhi. Ko ke fufu a ngahi meani me ka pota mo ilo ilo. Kai whaha ki ang kai whanau. Ia o tamai ko whingalo ia. Pene hoko atu. Koe kotoa e ngahi mea nei tuku mai kia te au e tamai. O ki kai te ilo ia e tahi ai alo. Tuku kei ai tamai. Tuku ki kai ke ilo e tahi ai tamai. Tuku kei ai alo. Pemato e taha ke o kunoto e alo ke whahangi e kei. Mo omi kia te au e kumotolo. Kotoa o mawhasia. Mo fua hakawi na mamafa. Pete o atu e te motolo ha malo lo. Mo fua e ioke te mo aku ia te au. E ko wanga malo, wanga whato ki lalo i akuloto. Te mo mao ha malo lo, e mo lau maari e. He kok ioke o ku whainga fua, pa mo kawi ngā ku maa maa. Koe mauna nei ia o e eiki. Kore be mo ke ku whanga tana whatape ka matanga. Whamore more pe ka inga. Leo. Hangi leo mana wasi e lawa e ngau re rei. Ka koe mea nei manako taha Pātele rine. He kono mala e a wholofola e o tuaha. Ka koe tumu e ni ngā ue. Koe ngahi ririu ko eni. Kore whaamu ke ngahi rea Katolika. Ke tau ngau e aki. Pe tau maheni pa moia. Kono whaukau ke aoni no mai Pātele kiko ke whae wahe. Maala pe ko ilo pe Pātele kiko. Koe taha hoi kau tiu tangata Pātele rine. Le whaamu ke ngaho e nusila. Pe ui au ke whau keni. Ka ko whaamu ke wahe atuani. Ka pau ke whemau lai taha mo toke ke mo maheni mo tonga Pātele rine. Ka pau te ke whemau ke maheni mo Pātele rine. Ai ke ilo Pātele ita. Koe tangata mau. Nā sianga pe Pātele rine ia o ai ne tohi. Pe koe ne wheel ke e ne mea kotoa pe. E talo ne tāno e wawhe ua. E wala to nofo re ore o palokia kai Folaumoeloa to malolo. Nā ne Folaumoeloa ki Tonga. E tau ko o si ke kātanga e tau ni matolu e ne Pātele. Nā ne kore ke kātinari ke ririu mua a e ne wheel. He nai totonu nai kore pe ke whai kātoa pe ni Misa he lotu whai piko pōko ne fuafua palokia nai ai. Pe awe o tanu ki hatoka ki pea. Ka kuhange o koe ke hanga taha ilo, nai kei ke whea maaria Pātele rine, ke ngai ririu e whale lotu whai piko pō. Pe kumea e whoki pea ki pea. He ki kai taha tene rea ke mo oni. Ka koe ngā ko whemau pe ke mahina koe tangata pe nai. Ka ko rine e ka ko hanga utangai. Nai ne tohi pe ne pio kālafi. Nai whemau pe rine ke ai pe mea kou loto ki ai. Ka wai te mo sia kai. Mau pe Pātele rine. Ka tu atu pe ngahi mea. O kou loto kou whaamu ko ki ai. Ai mi koe nai whanofo Pātele aho tahata. Mai nā whaa tahi wa fitua. Tane whotua e tahi wa fitu nima. Ai ako taki mo ui karistiani. Koe taha e mea ne kore mai kai te au. Nene eke mahe taimi nā kuwhenga ki o alo ako, pe o alo ako ke ha. Talangi Pātele rine. Ko whakau ki o alo whai ako, pa whakau ki o alo puri ako. Talamai Pātele rine, koe Pātele tae sisi koe. O kai ko kakau taha maria koe ke whai ako.
Alo o tau i e kaingalotu. Pakapau ke fia whai ako, alo ako i e kaingalotu. Ko inga nau te whoki pe aina ki neongo peo alo ako, ka nau te whienga ke whoki ke palokia. Ko kore a Pātele neo peheni. Na huinga no whotu o e taki mo ui karistane, o ririu e ahoni ko Education Christian Living, na o teimi koe na mawahe ngahi ako koe Katolika na ui koe ako popi. Pe o hinga rewa ke whao rewa aho tapu ke ako e whanau e whatongia toka te rine siasi. Ka pau te mo whanongo ke whaerea koe ako taki mo ui karistiane, koe tae sisi kon kou iai paramata o ku ui e mau inseves koe ako mahe kakai lalahi. Ke oa te tauhanga ai ko tau whatongia, koe whatongia siasi ke ako e whanau. Koe whatongia siasi ke ako e mātua. Ako e kakai lalahi ke nau taki e whanau. Koe api ako to tonu e whanau ko api. O kai ko whale lotu. O kai ko api siasi. Koe kamata anga e wholofola ko api. Hako i mei api. Taru e ku rere mai mo e whenga he ku tāsisi. Ke ku kai ngā o whamai o lau e wholofola i api. He kone tōpe e wholofola i api o si mo ui e wholofola. Pai tau whaia e tau whenga mai ki whale lotu mo i mea ko tāpi. Heu i lope wape se te tau nau ke whai mea ko kore ki ai. Ko hu ka hi ako naki pene a Pātele rine na ne mai ma ako ke ku whenga. Ko ni whakafoki mo ne ngahi vi sone ma e tae sisi o Tonga mo niwe. Na ne whoatu e Caritas Tonga. Pane tala mai. O ke si o ke mea hoko ke Caritas Tonga. O kuna u whakalere business. Pe nau alo tila mo e puri a ngahi mea tau. Ka koe uhinga e Caritasi ke a ko i e siasi ke ilo ke mea whakaso siare. Lahe mo tohinga mamuto ilo koe what is the social teaching of the church. O ko ui e ku ka hopure ngā ue ko kau takimua e mo ui whakaso siare. Koe ka kai leo lelei. Nea ngō peo kai ke nau hofi ki ai. Ka talanga nau tō unhanga uki hanga ue ke whaka ai. Ai mo ui lelei e komunio. Pe koe nau ai haki po cheki koe tō Vesta Polo. Koe ngā ue whakaso siare i au whemau e siasi. Ka u tau hewa atu tau tolo alu he ngai mea keke. O ku kai ke tau moene lau o kisio e whai tohi. A Anthony Fisher peheni. O ku whaka ofa ngea e lotu ia i he ahoni. Na e sayang e tau whangakuina e si e TV mo e telefoni ke sio ki ai. Ko ki tau tolo e ahoni tau ape pongpong o sio ke telefoni mo e mea keke. Tau ku kai ke wholoa e tau whairea koe focus. O ke tau focus taha mea ke tau tokanga ka mea ke au. Ko tau tokanga pe ke mea ko ia ospe minute via ko more tau tokanga to. Ko hau e ngahi mea Facebook pe tau alu iai. O ku kau mo maki mau tolo kau Pātele he mea tatau. Lahi a pete mau ngahi whakotu ngahi mea keke kai te whanongo pe ai kaingalotu. Pa o hinga o ku wahe ke mahi no i hao e Pātele tala mai. O ku mau ai ke ai ha, pa mo ha. Ka pau te ke maaloto lahi tang Pātele. Ai pe mua mea taha koe mea nau kou mawae ua e kaingalotu. Whaka maa opo whakakau ko ha mea ke ai pe ai ke mahino mea ko ia. Koe ha e tokone mea ko ia. Ki ho o kaingalotu. Ko tahe ngai nau mo ako naki e tamai ko ni lai apito ni ngahi mea. Mo ni ngahi visone mo sio he tae sisi. Ka neongo ia. Na ngai li loa ku wahe. Ka te wha osi pe ke ni whoki mai ko ia. O whai ako he seminario e ta hiwa o no ke wafe. Pa ni whoki ai ki Tonga. Ke tokoni ke ngahi li riu e tohi tapu. Na wha mo Pātele rine ke awe hato taha wako. Ko tahe ne visone mo fa amu ke alo kau Pātele o ako. Mea pango pena ne fotutu ko ka te au pa ke tatau mo palane katnari ke o alo he musika mo ritusia. Ka ko si lope o ke pe. Kana fa amu ali ne. Ka pau na o si alo e kau Pātele ko no ako ko folo e tu mari ho tau tai si hono fotutu le le ritusia mo mea keke. Ahoni kamata ke toki mata Pātele ne kamata whenga ke ebe katnari ke ave ka wako ko tō mui hono toki ave ko mata de kakai nai to ton ke o mai to nofo mo ka matu o tua o raki ako mi ai
Ka neongo ia ko ngau tala noa a ni ko tala loto ko vahe pe ai moi ka ko ngau ko to ta ko ni na ne pe mai ka tia. Feinga ke maheni pe ke ofa e fola o tua. Ko inga na ku le o tangi ai. He ka pau te ke whiohi mo Pātele line. Ka pau ke ilo ka Pātele line te ke mohe koe tai muri a maari ne. Kono ki re o anau ilo le komisi au kutan mahe. Lo e taim ko malanga line mohe ne kaingalotu ana. He kono re o pia. Ka ko uhinga e au tatau pa mo o tua. Ko o tua e ka pahe ke ilo ko o tapa kai ke maheni ko me o tua. Ko mea ku o ngata ai loto ka kai isireri. He ko kai maheni ki na o tolu mo o tua. O fe mau ke ilo to tahua pa ke maheni mo to tahua. Pa hei kai pe te ke fo i ko he whanongo ki ai. Ko whawahe ake tangata ko ni. Haungo tamawha ure toko ua. Pongpongia mai aha tahataan Pātele rine. Ma sia he Facebook a na hanga lau i ko he kaingalotu ko ni. Ai ko wha osi kai na mate pia inu usila. Ki kaingalotu ko ni ko cheprenda si i Okalani. Pehange rewa e. Tau pe pepen. Te ora whasio sia ko hame a Pātele rine tene whai. Kai pe Pātele rine ni ki Paul Siriolo. Osi pe koe. Feta kai hange ango mātua ko ni koe kawinu kawa. Hange ango fine mātua. Nā feta kai hake he lau pa ko ne. Hua ko whasio sia pe Pātele rine. Nā mo a he pongpongi o whai hamo lotu pongi. Whasio sia Hūfaki o tangata ko ni. Pe nā mo a pe he pongpongi o lotu pongi he Facebook a. Whenga mau pe, ke mo a he pongpongi o whamoa ai o tua. Ko e tangata loto rere. Ko mea nā ku hanga mahi no ina ne whaamu ke kau Pātele. Ke mau ho wako. He wanga pe atamai rere ia, o ngā he Pātele ke anga rere. Ko e tangata e nei, kono wha whiwhiri, koe ke no wha ke mwata, pau ke loto i te gata. E lau mai pai tahe o Folaumoeloa pe fu mahalo he ni atamai rere. Ko inga nā ku whire ko spere au ni, o ngo i tangi pe ku lawea pe au ia, heu te ke o whio ke mea nā ko nakamai Pātele rine ki ai. Ke u ofa ki o tua. Ai ke u iloa o tua. Pai te reo, anga vai. Ko tangata reo moko, ke pe tang mo whanau toa tai me tangi ai, pe he ngo i whie au tō rere, pe u kai whiri mahanako. Nā uhinga e tauni tauni mo palani ke haa Pātele rine ki palamata. Pea kamata ne puke. Pea whai pe tala no moia pe whai kono mea kono matu kono artery na mapuni. Na whiri pe ke wholofui a kau. Ka pau na tafa na ke whai ngā maari e pe. Ka neongo ia ko uhinga pe whafoki ka e tala noa. Ka te whoki ke konga ko e tohitapu. Ko e tohitapu ko na lau mea i e tau Folaumoeloa ki. Ko mea ko ungahi koe tau tohi putu, te tau ngaua ki whairea koe ni, koe e lai, ko hoku, ka pai te mohe mo whanore, o ko osto o Pātele rine he rea, koe o tua ia, ko o tua pe whoka mutua, ka keke tau toe ngaue aki. Ko inga koe, ko hanga ku tāno ko ni ko kaingalotu koe palamata, koe nau ko topa Pātele rine, o ku mau ngaue aki, ke mau nofo, ke fola, mo i rea whaka Katolika. Ko mea ko whaamu ai koe ke peanga mai ke moanga ilo. Koe kātoa e ngahi tohi, neongo koe tohi Misa, tohi tapu ke Misa isi ela, ka kou talange, te tau ngau e ke pe koe rea Katolika. Tonu e ne tā anoa ke o tua, mahino e ne tā anoa ka tau toko e kau Katolika tau tau. Ka neongo e koe whaosi ngā ia, fufu e o tua. Pa pehe ni rewa whaosi. Ko hinga koe nei pehe o tua fufu me kau ilo, nā ke whakakau o ku kowe poto. Nā hinga se so wai kakai ia unau hange ko kakai makehe na tau na hori na tau te tau pehe nei ko kau fie poto pe ko fie ilo. E fufu o tua na tau me te kinau tō. Ka tene wha ilo ke a kakai hange ko longa e whanau. Ko hinga utana no koe kia i o pehe ni. Ko whaasinga mo ui koe utana no Pātele rine, pau talangi kai ki mua. Pea whoki ki a seria he tau, whoki ma he tau kōsi. Ko hahau ki ako naki ma ako. Pai kou hange pe kou kōwhesio, pa te uria mo one peau. Tā mai Pātele rine, tari ai, ofa ho whamiri. Ko tau tole Pātele tai sisi, te tau toi whoki pe kou tau whamiri. Te ke mati teo e tai sisi a Tonga, ke tau iha Pātele pākā lawa,
Pe ala to mahake mafu pe ko no fa fa vai vai. Kai ke lava na to tau hi ko. Ko family pe te na to fo ke tau hi ko. Na ta no me ai mo ko anga ri ho ku mo ui. Kai ke no fa tau hi ko family. O ko tai ko e ku kaingalotu ko ku family. Ka ba te mo ngau e pa mo au te mo sio ani una ofa te au. Ha ka kahi au na utala. O whakakinga pa te tari ai. Ko hoku whaamiria, a hoku kaingalotu. Te nau ilo taimi o ko puke ai. Te nau ilo taimi o ko vai vai ai. He kei toi hau whaamiria au kumi i Tonga. O ku hene whaamiri. Pai o alwe ki whai tuku tape. O ko ngāhia kakai o tape ka hoku ko whae. Ko hoku whaamiria. Ke nau ofai ai te au. Ke ahonia mai tala noha pe hene. Lai lahi e puke e kau Pātele he māke mafu mo pākala. Heke ata mo se ni o lava ki wawau. Si mālolo mai mi hei hene pākala wa mi wawau. To heke ata mo Pātele tau kei ki ai. To mālolo mai pe mi wawau. Ko pākala wa pe mi wawau. O kai ko inga ko kaingalotu a wawau. Heke ata Pātele kurisi ki niwe. Mālolo mai me niwe. Ko no mafu. Ko mālolo mo Pātele ni pau pehe pene. Ko tuko ni te mauiku katoa pe ke maki mafu katoa. Ka koe ai kaingalotu. Mo Hūfaki mai maki mautoa. He koe ngā ue ia moni pe ai lau kua Pātele kurisi. Taimi koe nai siwa ke toke tāu Folaumoeloa no fo i mafu. Pe talangi toke tāu. Tamau eiki. Ka mea kulahi a Folaumoeloa makeha fo i mafu. Talangi e Pātele kurisi ke toke tāu no sila. Futoa lahi pe kakai ko Hūfaki ai. Talange rea vai toi ta. Hau ke ofa pea ka toko taha ka ki fōsi i fō i mafu. Talange rea vai kurisi. Te tok alu po hanu ke tamana neo mai ka kai koe ama aku. Ka koe ngā pene Folaumoeloa. Koe Folaumoeloa pe ka kai o ko mai ke utauhi. Mo Hūfaki ai. Mai o Folaumoeloa. O tau ma mo Hūfaki o tau whai. Pe whanonga pe ke family. He ko osimono ia pe hala whanonga ia. A Pātele ne. Amen. O mea ake ki tau whahakore Hūfaki. Tau whamalo ki o tua ka uhi. Ko tau lawa o whakawhiofi mai ki a te ia. Kana i kai e tui. Kana i kai ia. E fūmawhasia o tau loto. Matatari ai whaingata ani. Ko ia au tau momoi atu ki e tau tamai o tua. E tau ngahi kore mo e tau whie mau. Ke tau hōwhia, ai ka inga pekia ko toa pē. Mo ki nau tolu o ku nau tau aki. Tau wange ko hono whakakakato o i melino. Mo e nonga ai o tua, e whaka inasi ai toko taha kotoa pē o ene whanau. Ke tau hōwhia, ai siasi, tu i tapu, ho tau e piko pō, pea mono ngahi kau ngā ngāwe. Tau wange, ko e tau kau ngā whakamooni, ki he tau mua, mo i kuanga, o e tangata, mo e whewhine, e hoko, ko ha māma kamo mā whana, mo kakaha, ki māmani.
Ke tau Hūfia, a Pātele line, pneumonia, Folaumoeloa. Tau wange ko ene a usia, ai ngahi ngā ue whakamoui, i hono ngahi tu whakanga, fia moe mamahi i mamani, tene inasi ai, i he moui o e toi tuu, moe fia a Kilisto. Ke tau Hūfia, ai ka inga, mo ngahi me maheni, o ku nau te ingihia he māwae, mo mamahi kua hoko. Tau wange e hoko, e tau kau ngā tui, amanaki, mo ofa, ko Hawaii kau aki, mo ha whakanonga kia teki nau tolu. Ke tau Hūfia a ki nau tolu o ku whaingata ia ho nau loto mo sino. Tau wange ko e tau fie toko ni mo anga whakakau ngā mea pe a mo e tau toko ni e mo oni e ai ki a teki nau tolu ai ofa ai otua. Pita mai o e whakanonga ko toa pē ko ke tuku mai o māma ke whakapopo uri e awhio anga e mālohi ho alo. Ko e ne peki a mo e ne te tuu ko ne Hūfaki mai ke te mau tolu. Ke mau i ko nai ai mate o ngona e mau ngai tau tap ko uhi. Ko mau toko taha ko e ni ko Pātele line Folaumoeloa. Ia Kristo ko mau amanaki anga o ta e ngata pea ta e ngata. Mo kore ka inga go i ke hoi fuaf na ngalo tua mafi ki he tau whi lau ni.
Daulotu. E o tua maafi whakatawange ko eukarisia ko ni. E maosia rewa e Pātele rine ko hose vaniti. Ai fia tae ngata i he ne mata ai ngahi misteri nā ne whai tōnunga. Ki honau whakahoko i mamani. Mau kore ni a Jesu Kristo ko alo. Kako mau eiki. Wange ke a fia ring mo tolo ai eiki. Eiki hake o mo uloto. Tau whea a Fakafeta'i ki he eiki. Ko tau atua. Io tamai mafi mo ta ngata mau whairerei mau ai beba me feitu ko ta pege whai whakamalo ki a whiona ia Jesu Kristo ko mau eiki. Nā ne whiri ke mate ka ne whakatawatai nā ia ka kai katoa me he mate. Nā ne whaake ne mo ui ko hi ka lava ke tau mo ui pe maana o ta ngata. Ka koia i he mau whiawhia, mau hiwa i ki ho langi whakatama kau hiwa e kauangelo o langi o mau pehe mau pehe. Koe be fungani maana ni ba koe be fuatu puanga maana ni fape. Pero ia mau tau tapatu ni e anga. Sari koe i e whawhi tau lalo pa maana ni a ngai mea o whani a pēa i wea lau maari maana ni. Koe uhi kai hoko ia koe sino. Ka moe ta o mau eiki ko Jesu Kristo. I e amanaki kene tukuange e ia ki he pekia. Nā ne to oa ia e mao ne to mua Fakafeta'i. Kia te koe ta mai, ben tok tāpua ki rewa ia. Ki pāki o Hūfaki ke ne ka wāko ngā mone pehe mo to oeni. Pa mo kai kātoa ai. Ko hoku sino eni ai ai tukuangi. Ko uhi ko ki mo tolu. Hiliange pe ko ia nau tau mawhanan te tō whokpea mo i pū. E tō e Fakafeta'i e pe kia te koe tamai ben tāpua ki rewa ia o ange ki hene ka wāko ngā mone pehe. Mo tō whoki mo e niba mo winu kātoa me i ai. Ko ipu e ne hok toto e whokau whoa e lawi kuonga pe tāngata. Pe riring whoki a koe uhi ko ki mo tolpa mo e kakai kotoa pe. Kai whakamore ia e mahala. Mo whai e ni ko hoku whamanatu. O mistere noi tui.
E kia umau whamana tua i bea peke ma te tua o alo bea koe au tu ngai mau moi a ken kia whiona. Ai maa ui mo i poki o hui tai ngata. Io umau tai tau whawhetai whokia te koe koe hui a koe a whitau lala a whiona. Tuku magi mau nunu atu ke whawhetau hi. I loto loto ngau au e ki bau mau te kore mamahi atu whok. Loto loto e bea ting mau tō leo wou ngā taha tō ngai ngā ue lau maari maani ni. Te ria e sino ma data au Kristo au amine kina ke mau kau ngā tāri whakataha. E kia whai kawanua ki o se asi, ai kona tau mapua atu e kua mamani. Koe ke tukari kina e pia ke au kupani o ni kai, e ka matu e tāku kore o ne, ka mau ka moe mai o tapu ka moe o ui fuaka o pēr moe kau o ki mautolu ni hono kotoa. E ka a whio ka mua o tamai o ke pāko Pātele ine. Ai ko ke ui ke hiki atu mai he māma koe ne. Ke tōku mō ki a tei o hange koe kauna mamahi mo alo. Iene pekia, ka wāme kōki, ke ne toi whata moia, iene toi tū. E kia kia whitalora ni mua ki o kumaukaina koe e kuna toki malo loma manaki a toi tū. Ai maa tainga pekia whape. Te wike nā o mātāia ni o hoko. A whei tawa mai mua te ki mau tolu ni hono kotoa. O wike mau kaua mau ai e mo i tai ngata. Whataha mo maria koe whae e tā boe kua. Tanto sefo kono kua. Kawa pastoro manu ia kai mai kau pāno ni whape ni nā o whakahoi whae a whiona e roni. Mau whae wiki ai koe mo tukulori a ki o a whio. Unga i ho alo. Ko Jesu Kristo. O e ui ko Jesu Kristo whdabne a whio betunga whokia te ia. O ku whaia ke nea i ke te koe o tua koe ta mai mafi. Whakataha mai lau maari e maani o ni. Ai langi mo e gloria whaufuri. O tae ngata pea tae ngata. Tau whai kore rewa ki o tua kai tamai a ki pēa. O tu koe ne ako ne kina mai e Jesu. Amen.
ku mau tangi at ke whaaf ki mau tol me ngai ko mi fuape. E tau lalo ke to kai bea meri no e loto ngā maunga ia o. Pea tu ngai to koni mai au alofa. Tau ange ke mau nofta wa dainai mea ngā la me whenga taka ia fuape. Ka mau nofta ri whakei beke toi hari mai o mau whakamui ko Jesu Christo. Jesu Christo na ke flofulange jo ka apostolo pe he. Go atu mamo tolo e merino ko haku ya merino ko Hūfaki atu mamo tolo. O na ke afio ke mawanga halaka ke tui au eklesia. Peke tungu mai mua mama tolo e merino mo e wowo ngata apure anga ke afio mo pure ai o tae ngata pea tae ngata. Na wange tuka mawa e pea tiki mo tolo e fie maari e ai ki. Tau fe Hūfaki a ke merino a Kristo. Fua mua vea ngahala mamani. Manu ia ngau ina tol whawhi ke katoa ngai alo o o tua. Kei tau ke ale mai ka tea. Ofula mai bebe mo ia o ke rao. Sinitata.
ki tau lotu. E ki o tua ko alogo se Jesu Kristo. Na ne Hūfaki ki a te mautolo e sakla me tau no sino mo e tātaa. Ke ta tāki e maupiri kimi ki o pureanga. Ka ta wange ko mauto ko ua ko Pātele line na ne inasi e Eukarisia. E hoko mai ai ki e katoanga e o ia Kristo. Wone e toka teu mā ki tau tolu. Mau koreni a Jesu Kristo go ala, kako mau iki. Lepe kaingalotu whawata whamalo, loto honga ia mon. Me ia te au ka Hūfaki, ko tangata i Pātele, i lava rerei, mea mai. Tau kau whataha, i kātoanga whamawai. Ka moe tai o sisi Tonga, i koe ni. O ia e whamalo lahi me motu an, te motoro no kotoa whamalo at, te whahiwa, e whoke te koni tau i lahi, e te uteu e tau rikusia, ke ahako e ni whamalo lahi at, e a hangebe ko e whataranoa, whaetari ai, ko e tangata eki, ka tangata eki, mo mea e peo no katoa, ai ai ne anga rerei, ne anga whakatō ki lalo, kai te ne anga whamahunga i hame. O tui pē, pōpoaki pē e rinei ano. Ai ne putu i he ne mo ui pē ko ia a ana pē. Ko ia e tau whamalo, o lava rerei tau Misa e whiawhini, si whai au no Hūfaki, si ano lau maari e. Ko i tua he, māwat pe ai a ana, ka moe ne vai mawhana ai, mo tau whē maamofu i vai mawhana, wana ui tua pe mālo e hire Misa. Wange ke a whia di mōtolo ai, eiki. Tāpua ki ai o tua mati, ko e tamai mo e alo me la mari e mā, oni. Ai e ke mari e pa maumdau iai, e ki e eiki.